Aproveita vizita ofisiál ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, vizita Estadu ba Mosambike ho Angola. Depois iha pasajen breve iha Lisboa, hanesan mós preparasaun atu liu ba enkontru Konsellu Ministrus iha São Tomé e Príncipe, iha oportunidade ida-ne'e hasoru malu Sekretáriu Ezekutivu CPLP nian, Doutór Zacarias Albano da Costa, diskute uitoan opiniões, planus, asaun ne'ebé maka sei akontese reuniaun Konsellu dos Ministrus iha São Tomé e Príncipe. Enkontru ne'e, enkontru anuál ne'ebé ke importante tebes, atu bele kumpre planu asaun ne'ebé ke konkorda tiha ona, akordus ne'ebé ke hala'o iha tinan kotuk iha enkontru anteriór, nune'e atu bele fó seguimentu ba asoens, programas ne'ebé balu ke foka ba dezenvolvimentu, programas liuliu ba juventude no sustentabilidade, programas sira seluk kona-ba kooperasoens diversas iha área kapasitasaun rekursus umanus, mobilidade pesoais, i setór edukasaun, juventude e desportu, no mós aspetus barak tan. I Timor-Leste mós prepara an tebetebes, no kazu futuramente maka prezidénsia ne'ebé ke tuirmai sei monu ba Guiné-Bissau preparadu, lae, Timor prontu atu bele mós hola responsabilidade kazu situasaun permite. Ha'u mai hasoru Señór Ministru dos Negócios Estrangeiros, Kooperasaun Timor-Leste nian, Doutór Bendito Freitas, atu ko'alia kona-ba CPLP, kona-ba Timor. CPLP porque iha semana oin mai, ami hotu sei partisipa iha reuniaun ordinária do Conselho de Ministros, ne'ebé sei hala'o iha São Tomé e Príncipe. Reuniaun ida ke importante, reuniaun ida ke akontese normalmente tinan-tinan, i asuntus barak maka ami sei ko'alia kona-ba atividades ne'ebé ke hala'o hela durante prezidénsia São Tomé e Príncipe, i também dezafius boot ne'ebé ke CPLP sei hetan nu'udar komunidade. I naturalmente ke asuntu ida mós boot, diskusaun kona-ba prezidénsia, próxima prezidénsia da CPLP. Naturalmente ke ministru sira iha São Tomé e Príncipe sei deside kona-ba ida-ne'e, iha tiha ona desizaun para Guiné-Bissau sei simu prezidénsia tinan oin, mas ita hotu hatene situasaun iha ne'ebá i ministru sira sei deside kona-ba ida-ne'e mós. Buat sira seluk iha rezolusoens barak importante ba vida normál iha komunidade nia laran, iha fulan neen nia laran, halo reuniaun tolu ka haat ministeriais, i reuniaun sira-ne'e sei sai mós nu'udar projetus de rezolusaun para aprova iha próxima reuniaun ordinária do Conselho de Ministros. Ha'u hanoin, para além de ida-ne'e, ami ko'alia kona-ba situasaun iha Timor, señór Ministru mós fó-hatene kona-ba nia viajens ne'ebé ke hala'o iha tempu ikus mai, akompaña prezidente, akompaña ba vizitas no ámbito da ASEAN. Ha'u hanoin importante, ha'u nu'udar sekretáriu ezekutivu, mas nu'udar timoroan ida, ha'u mós agradese tebes ba señór Ministru bele ko'alia mós kona-ba atividades ne'ebé ke nia hala'o iha diplomasia timorense. Primeiru dezafiu mak iha próxima reuniaun tenke ona iha serteza se simeira iha jullu tinan oin mai sei hala'o nafatin iha fulan jullu, ou sei adia, ou sei hili país seluk ida ba atu bele simu nu'udar prezidénsia rotativa CPLP nian. Ne'e primeiru grande dezafiu. Segundu dezafiu, naturalmente, ita haree katak agora prezidénsia santomense iha momentu ida ke transformasoens barak maka akontese, iha mundu tomak ita moris iha konflitus barak nia laran, gerra iha, funu iha Ukránia, funu iha Israel, i agora ameasas konstante ba pás i seguransa i estabilidade internasionál. Ne'e duni dezafius sira-ne'e hotu mós la'ós dezafius ba seluk de'it. Dezafius ba CPLP mós, porque CPLP úniku organizasaun ou komunidade ida ke prezente iha kuatru kontinentes i, naturalmente, problemas sira ne'ebé ke akontese iha mundu bele influensia mós politikamente, ekonomikamente i sosialmente ita-nia komunidade. I ne'e duni CPLP tenke prontu para hodi hamutuk hanesan komunidade haree dalan ba enfrenta dezafius sira-ne'e. Ida-ne'e buat ida ke relativu. Ita tenke haree ba aspetus konkretus para hodi bele iha, bele sukat la'o ona to'o iha ne'ebé. Se ita dehan katak iha kestaun ekonómika, entaun sin, kestaun ekonómika ita haree katak tinan ida ona mak iha CPLP nia laran implementa pilár ekonómiku, objetivu jerál ekonómiku, i objetivu ne'e dehan katak nasaun CPLP sira tenke reforsa liután, ou melhor, kria mekanizmus internus para bele reforsa liután kooperasaun ekonómika i emprezariál. I ha'u bele dehan katak iha área ida-ne'e iha progresus barbarak, iha enkontrus barbarak, peritus sira husi nasaun sia ne'ebé integra komunidade halibur dala barak para haree instrumentus de financiamento, por exemplo, ba emprezas sira ne'ebé, i agora prepara hela mós segunda reunião trilateral dos ministros do Comércio, Finanças e Economia, hodi avalia fali ajenda estratéjika ida ke aprova tiha ona iha tinan ida liubá, hodi haree oinsá maka akordus de investimentu, akordus para evitar a dupla tributação, acordos de proteção de investimentos, enfim, instrumentus sira hotu-hotu ne'ebé ke ita hetan para hodi bele reforsa liután kooperasaun ekonómika emprezariál entre os países CPLP nian, la'o ba oin ka lae, iha, ha'u bele dehan iha progresus. Se ita haree fali ba kooperasaun iha área ida-idak, por exemplo, seguransa alimentár, ambiente, saúde, enfim, edukasaun rasik, iha progresus. Mas progresus sira-ne'e ita tenke sukat iha área ida-idak.